Малалла тутлӑ та техӗмлӗ апат ӑҫта туянмалли пирки каласа парӑпӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Тутлӑ та техӗмлӗ апат хатӗрлеме паха ҫимӗҫ кирлине кашни кил хуҫи пӗлет. Экологи тӗлӗшӗнчен таса, пахалӑхлӑ апат-ҫимӗҫе вара Хевешский суту-илӳ центрӗнче туянма пулать. Елена Гаврилова час-часах кунта аш-какай туянма килет. Кунта хакӗ те йӳнӗ, пахалӑхӗ те савӑнтарать. Кунта ҫутӑ, ӑшӑ, какай илме пулать, тем тӗрлӗ какай та илме пулать. Чӑх какайӗ, сысна какайӗ, пӑру какайӗ илме пулать кунта. Ҫӑмарта питӗ ассортимент лайӑх, ҫӑмарта сутаҫҫӗ кунта. Пулӑ питӗ лайӑх сутаҫҫӗ. Веҫех свежий курӑнать. Ну, пӗрре кӑна килместпӗр, кашни кун тенӗ пекех килетпӗр. Хевешский суту-илӳ ҫуртӗнче пӗтӗмпех пӗр вырӑнта туянма пулать. Тӗрлӗ йышши пылак ҫимӗҫ, мӑйӑр, типӗтнӗ улма-ҫырла, мӗнпур апат-ҫимӗҫ пӗр вырӑнта пулни питӗ меллӗ. Хими хутӑшӗсемсӗр, витаминсемпе пуян ҫимӗҫсем сывлӑхшӑн та усӑллӑ. Ешӗл ҫимӗҫ те кашни туякана сивӗ кунсенче савӑнтарӗ. Пахчара ӳсмест, укроп, петрушка пӗтнӗ, килтӗм рынока илме. Кунта питӗ шӑршӑ те паха, свежий. Купӑста та илетӗп кунтах, улма та кунта илсе каятӑп. Унсӑр пуҫне Хевешский комплекс апат-ҫимӗҫ пахалӑхӗпе хӑрушсӑрлӑхне пысӑк тимлӗх уйӑрать. Пулӑ, аш-какай, сӗт-ҫу таварӗ сӗтел ҫине лекиччен ҫивӗч тӗрӗслев урлӑ тухать. Тумтире улӑштарас шухӑшлисем те кунта кӑмӑла каякан япала туянӗҫ. Пикесем те, каччӑсем те шлепке, перчетке, атӑ-пушмак, капӑрлӑхсем суйласа илме пултарӗҫ. Хуҫалӑхра кирлӗ хатӗр-хӗтӗре те кунтах тупма пулӗ. Кил-ҫурт, пахча, кану валли кирлӗ тавар суйламалӑх пур. Кил-ҫурта илем кӳртес текенсене вара сӗтел-пукан савӑнтарӗ. Хевешский кашнин кӑмӑлне тивӗҫтерӗ. Пысӑк павильонсем, автомашинӑсене лартмалли ятарлӑ вырӑнсем ҫӑмӑллӑх кӳрӗҫ.